Eglura beth sy'n digwydd yma heddiw? Cool, mae yna gwyl yn enw Drumhouse Fest. A mae llwyth o bandiau o rownd Prydain a'r byd, dwi'n meddwl, hefyd, yn chwarae yma. Mae'n mynd o 12 yn tan 1 yn bora, o beth dwi'n deall. Felly dwi'n newydd cyrraedd, a mae yna good vibe yma'n barod, so rhaid dychmygu fydd o'n diddorol iawn heno yma. Ydy o'n eitha surreal bod yna gymaint o fans, mae rhan fwyaf mynd i fod yn kind of Jamaican music, the dub reggae ska, yn ganol lle chwarel. Disgrifio, ydy hynny'n odd? Mae'n hollol bizarre, di, cos ti'n cyrraedd does 'na'm arwyddion yn byd, byth lle mae o chwaith. So ti'n cyrraedd, o, beth sy'n mynd ymlaen, so? Wedyn mae yna buses twristiaid a ballu o gwmpas. A dyn stopio yn gofyn boi ma, ie, sa'n gwyl yn mynd ymlaen, ie, dos lawr i fyna. Wedyn beth nesaf, mae'n canol y lle. Hollol bizarre, ond cool, dwi'n licio hynna, hynna ydy'r ei gorau. Mae pobl yn ystyried gweld ti fel cefndir hip-hop math o beth. Wyt ti hefyd i fewn i math yma o music fel dub, reggae, ska? No, bendant, mae'n gyd yn cysylltiadau efo hip-hop, yndyn? Lle mae hip-hop wedi dod o, t'wo, funk, soul, reggae, falle, t'wo, maen nhw gyd yn dylanwadu ei gilydd, lle. So, yeah. Gret. Wel, ti'n mynd aros yn sobor neu ti'n mynd i gysgu yn tŷ rhywun? Dwi'n cael taxi nôl, ond dwi'n bendant yn gael un neu ddau, de. So, Wel, mae'n nhad dy hun, Ed. Ideal. Fydda i'n ambygu ti hwyrach ymlaen yn y dydd. Wych, na ni. Okay, cool, diolch yn iawn. Is it, so what did you see when you first came in? Were you expecting just... From the just car saw the park, we just saw the big top. We wondered what it was. Yeah, we What just it were was a bit for. there was such a lot of security. Do you like Jamaican music, reggae? Oh, I like drums. I like drum solos. Lovely. Yeah. Yeah, we're smoked like fish. We've never played in a quarry before. No. So it was Interesting echo. Yeah. Yeah. I didn't think there'd be such a slapper. Well, we are playing in a quarry. Because we're probably the bit too quick for the slapper. But it was great anyway. But yeah, it was marvellous. I personally like the bit where I stepped on your toe, James. Yeah, no, that was it. It was a high point. It was a high, I think I got that high register. Good setting though, isn't it? It's sort of, it's really good. Bit unusual, like? Yeah, yeah, it's really good. We're probably a bit more punk. Have they got mines in Jamaica? But they should all live here, I think. The Jamaican music should be the home of reggae here. Yeah. Ti'n mynd i gael lot o gwestiynau gwahanol heddiw yn hytrach na sut mae llechi'n cael ei torri, yn dwyt? O, ynddo, ynddo. Mae yna bobl er tourist wedi bod yn gofyn beth sy'n mynd ymlaen, eisiau holi a busnesu a eisiau bod rhan yna fo, ond pryd dwi'n egluro iddyn nhw, maen nhw angen ticad. A t hwnna hefyd. Mae'r gwynab yn newid. But where are you from though? You're not from Criccieth, are you? No, no. From Poulton-le-Fylde, near Blackpool. And you're here just for the morning, or are you here for the reggae festival? We go. We've been here for 5 days. We'll go home tomorrow. And what have you seen so far at the museum? Have you been on the tram or the train? No, no. Were you expecting to have a Jamaican music festival here at the? No, I'd never heard of it. I am John Griffiths out of Llwybr Llaethog. Llythyr i hôl yn... Crwydro'r gofod hyd y llwybrau. Llythyr i hôl yn fy llaw. O Blaenau, band pwysig, music Blaenau dros yr 20 mlynedd dwytha? Sicr, maen nhw'n band nath gychwyn mewn ffordd hip-hop ac unrhyw gysylltiad reggae yn Nghymru, really, t'o. Ac maen nhw'n dod o Blaenau, ond dyn nhw heb bod yn Blaenau ers tua ryw 20-30 years, falle. So maen nhw'n... Dyddiau yma, band o Gaerdydd, maen nhw'n cael eu adnabod fel, ond... Ie, dwi'n meddwl mae Llwybr Llaethog 'di gwneud yn dda i dechrau sîn fatha reggae Cymraeg a style gen nhw, de. Ddim just efo fatha, ti'n ôl, musical instruments fatha normal, ti'n mynd guitars a felly, ond chwarae efo peiriant, ti'n ôl digital a felly, i creu music ei hun, de. Dwi'n nabod John Llwybr Llaethog ers y 70au, a mae o'n un o'r dynion na sy'n barod i rando rhywbeth sy'n mynd ymlaen, a dim dwyn, ond tynnu rhywbeth allan o pob peth a mixio fo'i gyd efo'i gilydd a lluchio fo'n ôl allan a gweld beth sy'n digwydd. Be o'n i trio neud oedd neud yr un fath o peth o'n i'n clywed ar recordiau dub o'n i'n clywed o Jamaica, basically. King Tubby, Upsetter, bobl fel na. A just trio gweithio allan sut o'n nhw'n creu y sŵn na, efo reverbs, delays a ballu. A dyna oedd y bwriad, really, basically, yeah. Pan wnaethoch chi gychwyn off yn yr 80s yn Blaenau, ond e fel lot o parties kind of dub yn digwydd ar Blaenau? Na, na. O'n i'n chwarae rock, can Rolling Stones a pethau fel yna, you know, rock, dim reggae yn y 70au. Dim byd o gwbl. O'n i'n clywed y stwff ar John Peel a dafon i ffwrdd i siopa yn Birmingham a Llundain i cael y recordio. A ti'n teimlo weird pan ti'n dod nôl i Blaenau chwarae? Ti'n rhyw fel nostalgic? Ie, hollol, ie. Be ti'n feddwl o gael festival yn ganol hen chwarel lechi? Syniad brilliant. Oeddwn ni chwarae festival yn Glofa nôl yn y 70au. 81 neu rhywbeth, efo Rhiannon Thomas. Fyny fan'na. Wow. So, nhw'n probably yn gettle to neud yna am health and safety, nhw then. So, just, yeah. Llythyr i hôl yn... I think this was definitely Rhys's idea, but well, what happened was I remember going over to Cech to see Rhys to talk about doing some children's events here at the Caverns, and we just got chatting, and he was talking about the sort of music that people like around here and how it would be good to sort of expand it and do a bit of a festival. And so of course it just sounded really exciting. So that was how it started. So for us, what was really exciting was the opportunity to bring like a whole load of different people into the Caverns area and to, you know, use the space that we've got, because we've got this huge sort of space here with, you know, with a cafe and loos and, you know, loads of space to do things. And actually what we wanted to do was to do something a bit different, and this definitely falls under the bit different banner. And the site itself, because it sits in the middle of these sort of huge mountains, actually makes like an ideal sort of bowl in which to have like a musical event. Here, There's much more of a strong community sense, you know, people sort of being together, and I think this sort of reggae vibe fits in with that. People are actually quite comfortable with themselves, with the fact that they're part of the community, and that seems to sort of work with this slightly more relaxed vibe, I guess. I mean, obviously, it does seem like a rather sort of wonderful and paradoxical contrast. I mean, you know, we've got the wonderful sunshine today, but it's still not quite like the Caribbean, is it? I mean, we're surrounded by slate slag heaps and mountains, but what the music obviously does is sort of speak to the people here, and I don't really know why that is, but somehow there's obviously a connection between this landscape and that music and the landscape of the Caribbean and the reggae and the people. But I think really it's not about the fact that it's in the slate caverns, it's about the people. You are now entering Baby Boomtown. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Girls and boys. Be ti'n feddwl o'r cynlluniau am yr track beicio? Wel, dwi'n involved efo Antur Stiniog, so mae'n beth reit... Dwi'n credu bod yn beth da iawn, lle. Cos dwi'n beicio'n hun ers dros 20 mlynedd a neud downhill ag ati a mynd rownd wlad i feicio. Dwi'n da cael rhywbeth stepan close, lle. Sut ti'n feddwl fydd y trac yma i gymharu â tracs eraill o gwmpas Brydain? Na, da ni'n gobeithio fydd o gystal, na gwell na rhan fwyaf yn nhw, lle. Cos mae'n cael ei adeiladu o'r cychwyn a mae yna rhywun da iawn yn Phil Saxena yn cynllunio fo, lle. A'r gwaith mae'n Antur Stiniog 'di wneud i gyd i fewn iddo, dwi'n credu fydd o'n top class, lle. Be ydych chi'n neud heddiw? Dathlu gwahanol diwylliannau, a'r ffaith bod ni'n plethu'r gwahanol diwylliannau yna, ac yn dathlu'r haul, wrth gwrs. Ia, a dathlu'r ffaith bod Rhys yn neud y gwaith mae o'n neud, bod yna lwybrau beicio anhygoel yn mynd i fod yn mynydd yma, ti'n gallu cael un yma. Fama fydd y canolfan ymwelwyr. Ynde, a da ni'm isio darparu gormod o fama, fydd yna lle i olchi beics, lle i gael panad, lle i gael Twix. A wedyn, ia, da ni'm isio gwerthu gormod yma, da ni isio hyrwyddo Blaenau yma. Fydd yna trail, beicio yn mynd ffordd yma, a lawr i ganol dre Blaenau, cos da ni isio Blaenau elwa o'r holl cynlluniau Blaenau a'i bobl, lle. Nesa ydi Babyhead, a maen nhw lawr yn y cell wan, yn cael fatha bwyd a chilio allan a ballu. A dwi newydd cael text gan nhw wan yn dweud been treated amazingly well down here in Selby, staff are lovely, love the place, so ma' hwnna'n grêt bod nhw'n gallu mynd i fan'na a gweld rhywfaint o lle mae hyn i gyd yn dod o, t'o. Cos o gigs reggae yn cell, dyna lle mae'r crowd sydd wedi cael ei creu, yr buzz ma, nhw fydd yn dod yma heno, t'o. So. A mae'r cell wedi ail-danio'r ynghariad efo'r cerddoriaeth, a dwi wedi bod yn bob un gig yn y cell heblaw Stephen Marley. A maen nhw gyd wedi bod yn anhygoel yn nosweithiau. A dwi just am marw eisiau gweld Babyhead, cos dwi'n meddwl na'r tro ola nawn ni weld band sydd ar y ffordd i fyny mewn lle mor ddach. Dwi eisiau chi roi croeso mawr Blaenau i Babyhead. Mwynhewch, newch sŵn i'r hogia! Who we are Babyhead, there's 8 men who have played music together in various forms since we were very young. Babyhead is a kind of amorphous beast that people have joined and left and joined and left, and it continues somehow to evolve through various states, but always based at the heart of it is our friendships, and there's at least 4 of us still doing it that have been doing it since we were 15 together, and then we meet different people along the way. So we met Long maybe 2 years ago, and we've been playing together. He plays trombone, and the various members that have been part of it are still part of it, and they come and they go when they're in town or when we're in their town. That's the band. All your people can't help but wake up from the slumber, make the number that we need to shake up. The town, the city, the land, the planet. The time is now, I said now. Bring it in, bring it in. Damn it, how long have I been feeling this way? How many people out there really feel the same as this world? Ska, is that a big influence to you before this band? And different? Oh, definitely. It was a big influence for me when I was a kid. Massively into the sort of Bad Manners and Madness and Specials and all those when I was a kid, and yeah, and I've moved up through the ranks of the ska bands really, and now till I'm at the pinnacle with the with the Baby Heads down here in this beautiful quarry. It's amazing when you come down and you've got the open cast mining which has been cut away, and then you get down here, and I went into the little room, I snuck in, and there's the whole thing about the blind harpist, who is David Marion, I think, and the idea that he was in there teaching people traditional Welsh music in the 1800s, and then on the other side of the wall now in 2012 there's, you know, reggae bands, Jamaican people, all kinds of people from all over the world coming to the slate mine, and it's continuing. It's just, it blows my mind. Do you get claustrophobic at all? How did it feel when you went down into the underground of the slate quarry? No, not really. We've spent we've spent 3 days in a van together, which was probably about the size of some of that train. Yeah, the seats in the van are about the size of us, sort of squashed up in that train. So, but no, I didn't feel claustrophobic. So how do you think the set went? Are you all happy with it? Yeah. It's amazing. Very good. Amazing. It's like a pressure cooker. You sit in the van for days and then you get on the stage and just goes wild. It's fun. We drank till it was light, he said, let's take that walk. We rode into the street, he said, I'll try to keep it short. You're just a boy as I once was too. I got some wisdom, gonna give it to you. Shut up and listen. and all talking some wisdom. The wide world will pass you by if you only open up just one good eye. You can't turn the tide, only ride the wind. It's an incredible journey if you just a little beginner. Hoo hoo. Hey! Mwynhau dy hun pan ti'n trefnu beth fel hyn? Yndw, wel, t'mod, i ddweud y gwir, oedden ni'n trefnu Gwyl Car Gwyllt o blaen, ac oedd o gyd yn wirfoddol, wedi cael ei wneud gan bwyllgor, ac oedd o hyd yn reit messy o'na hyd rhedeg o gwmpas, o'n am trefn, t'o? Ond efo gwyliau dyddiau yma, ti'n mynd gallu neud o dim mwyach, oherwydd Licensing Act 2005. So ti'n gorfod mynd trwy pethau fatha Gwynedd Event Safety Team a ballu. So, oherwydd bod ni wedi gorfod mynd trwy nhw, mae bob peth yn ei le yn barod, mae llechwad wedi gwneud rhan nhw. So, t'o, yr unig beth da ni'n poeni amdan di Misty Roots cyrraedd yr amser, really. So. Dyn nhw wedi cyrraedd? Ti'n teimlo'n hapus, Rhan? Do. Cool. Arbennig, nice one. No problem. Okay, diolch. Do, Just allan o'n like. Okay, we're here now. All right. Yeah. How are you feeling? Pretty good, man. It's a lovely day. Who would have predicted an October like this? Looking forward to the show. Absolutely. People excited seeing you. Yeah. How was Liverpool last night? It was great. It was great. Really good. Really good. I mean, people want to see Misty and Roots around here, and it's about time. Good. So I hope we're going to give them a good show. Good. Everyone's looking forward. Okay. All right. Okay. Looking forward to seeing you later on. Bye bye. Okay. The green room, Misty and Roots. Sorry, dwi'n pigo'n rhwy'n ar gamera. Ti di meddwl am y ystafell ag y band, felly? Do. Mae hwn yn mynd i chillio, mae'n fwy urddasol, y fwr yma. Di, di. Mae'n fwy pell ar o bara. T'wa, a mae'r, t'wa, maen hwnna'n barod iddyn nhw. Danteithion, Misty Danteithion, drygioni, Misty and Roots. Lozenges hefyd. Lozenges. So dwi'n meddwl bod nhw'n reit cartrefol, be? When you saw the lineup, I mean, are you kind of reggae dub fans at all? Yeah, are you heavy into the old reggae there? Like, I can't believe some of the bands that they've got here. Like. I love Babyhead and Zion Train. Smoke like a fish. Well, Misty and Roots. Misty, of course. Zion Train. Brilliant. Na, Misty. Misty, ie. Yeah. Ti'n gweld Misty cwpl o weithiau? Nath ni supportio nhw yn 2006 yn Caerdydd. Sut maen nhw? Sut maen nhw wedi newid ers kind of late 70s and stuff? Yeah, maen just yn fath. Top, absolutely spot on. Well, diolch John. Yeah. Great. Chwech, da chi gyd yn mwynhau Drumhouse Fest? Na, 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 newch mwy o sŵn, come on! Wicked. Band nesa yma, o gadw o Llundain, Dub Reggae, da chi'n nabod y boys ma, Misty and Roots, da chi'n gwybod maen nhw'n mynd i chwarae lle. Dwi eisiau pawb dod i mewn, llenwi'r pabell i fyny, ni gael party efo'r ogia yma. Mae one in once in a lifetime. Dewch draw ma, man, dewch draw ma. Misty and Roots, newch y sŵn! Just see, just know, who will stand, who must go. Just see, just know, who will stand, who must go. Just see, just know, who will stand, who must go. Just see, just know, who done. Life's the only one we could really trust. Ooh, is the gun. Which way life can have one go? Ooh, is to say what is going to happen? Judgment Day. Judgment Day. Just see the come. Who will stand? Who will go? Just see the come. Who will stand? Who will go? Just see the come. Who will stand? Who will go? Just see the come. Who will stand? Who will go? Teimlo'n ffantastig achos dwi wedi bod yn unlla ha yma achos o'n i'n gweithio yn hyn i fyny ddod i hwn. A dwi ddim wedi disappointment o gwbl, mae o'n anhygoel, mae o'n wych. Vibes go iawn. Cyn festival gorau dwi wedi bod yn ers oes. Da iawn, da iawn. Mae yr anhygoel Misty Roots newydd chwarae. Set anhygoel chwarae teg. A just, I don't know, maen nhw'n, t'wo, Jamaicans yr gwreiddiau felly, ag t'wo, pryd mae bands Jamaican yn chwarae, mae gyd yn dan y nostalgia felly. Ond efo Misty Roots, maen nhw'n fresh a t'wo, maen nhw'n hollol wahanol i'r hynna. Anhygoel. Do? Do, mae wedi bod yn fflio mynd yma. A mae'r awyrgylch yn fendigedig. Cymysgedd da o bobl, sneb bobl wedi bod yn ffrio, bobl wedi bod yn dawnsio. Na, beth sy'n mae digwydd? pawb wedi gymysgedd da o bawb, a pawb yn, mae'r awyrgylch yn fendigedig, pawb yn ffrindiau efo'i gilydd ac yn sgwrsio ac yn ydi. Fantastic, lovely, brilliant setting, and it'd be great if it was a regular expanded thing. And please, can we have a camping field? They need a smaller tent. Absolutely and it needs to be fantastic. cheaper. Lovely people, lovely atmosphere, chilled out, great, and the weather is always good the first week of October, so well done. Soldiers of the cross, bow down and deliver up your praise. Pray for deliverance and hold firmly onto your faith, for there are those who will lead you by the way. But the Spirit of mercy, the Spirit of goodness and of truth, is the manifestation of glorious righteousness. Yeah, all you Must be about 9:30, 10. All day we've been here chilling, bands have been going on and off, amazing bands, incredible bands all day. A dwi wedi bod yn mynd o gwmpas and just cyflwyno bandiau, gael bobl on board a falle. Lle'n packed, tickets are going like hotcakes, amazing day out. Drumhouse Fest, incredible stuff, amazing yma, so os da chi'n gallu weld rwan, dewch draw, gael sgan, just neudwch allan o teledu chi or whatever, neudwch allan o PC monitors, table tennis, with Aaron yn reifio. Draw. Can you, did you keep going? And don't be too hard on yourself, my dear. We all got to find our own way. It ain't always easy to make it here. We all got to get through the day. Yeah, we're all the same. We've all got bills to pay. You know that it's true what they say. Everything, everything, everything has a price. Everything, everything, everything has a price. So don't be too hard on yourself, my dear. We all got to find our own way. It ain't always easy to make it here. We all got to get through the day. 'Cause we're all the same. We've all got bills to pay. You know that it's true what they say. Under the hustle fumble. To knuckle down on a double trouble with a fast buck lady like a hard nut, sucking up the stardust. The coulda beens and the schemes and the burnt out dreams. See the flames of the wreckage on the road to success. And boom, we trust, and when it comes to bust,